Канаш хулинчи полицейскисем вара Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ветеранне ҫаратнӑ ҫынна тытса чарнӑ. 84 ҫулти кинемей килне кӗрсенех тем пулнине тавҫӑрса илнӗ. Ҫуртра йӑлтах кутӑн-пуҫӑн ҫавӑрнӑ. Тӳрех йӗрке хуралҫисене чӗннӗ вӑл. Часах 400 000 тенкӗ ҫухални паллӑ пулнӑ. Укҫана хӑйсене пӑхса тӑракан хӗр вӑрлама пултарнине тӳрех тавҫӑрнӑ вӑл. Кил хуҫи ҫак вӑхӑтра больницӑра сипленнӗ, арӑмӗ пӗрмай ун патӗнче пулнӑ. 27 ҫулти хӗрӗн вара вӗсене пӑхса тӑраканскерӗн хваттер уҫҫи пулнӑ. Хӗре тӳрех тытса чарнӑ, ун тӗлӗшпе уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Хальлӗхе ӑна килӗнчен тухмасӑр пурӑнма ирӗк панӑ. Вӑрланӑ укҫана тавӑрас тесе ӗҫлеҫҫӗ.